Corinto, en el departamento de Morazán, es un distrito rural y montañoso de El Salvador, reconocido por su patrimonio arqueológico como la Cueva del Espíritu Santo y por su papel histórico durante la Guerra Civil. Hoy combina tradiciones religiosas, agricultura y turismo cultural en un entorno natural de gran belleza. Corinto es un lugar donde convergen naturaleza, historia y cultura. Un distrito que guarda vestigios precolombinos únicos, memoria de la guerra civil y tradiciones vivas. Su potencial turístico está en crecimiento, especialmente para quienes buscan experiencias de arqueología, senderismo y turismo comunitario.